Malɛ. Malɛ ciɛ mari diaal. Malɛ Nuer family. Malɛ Ji̱kɛny family. Ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ya, ɛn kualɛ kui̱ni mi dɔ̱ŋ liɛŋkɛ ɛn bä duŋdä bä tok. Ciɛ ruac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bä. Duni cä la pak ɛ la̱t. Cä la go̱r ɛn dee yɛ la bɛ lar malä. Ram mi kɛn ɛ jek. Ɛn tɛmɛ bɛl ɛ wä jek i̱ yɔɔ. Jɛn ma kualɛ kui̱ni ma la rɔɔdɛ dia̱a̱k gɛɛk mɔ. Mi bi jɔwdä mi bɛ wä rɛc. Jɛn mɔ nan cɛ lar malä guäthnikun diaal ti yɛn thi̱n. Diɛw jɛ cä ŋuɔk kɛ video ni kɛ gua̱a̱ ci wä. Ɛn jɛn mɔ. Diɛw jɛ mi lɛt kä thilɛ ram mi nɛɛnɔ. Duni ɛn bɛ kulɛ yɔ cɛ te kɛn a lɛt ɔ. And then bɛ lɛ wä woc. Okay. Cɛ gɔaa ci rɛ mi cɛ ram kɛl, ci rɛ mi cɛ nɛn kan puɔ̱nydɛ nɛn. Ya, ɛn ciötdä ɛn nyimandun, kämandun, ni Nyamat Ga̱a̱cir. Ci lɔcdä tɛth ce̱tkɛ min cä la̱r yɛn i̱ wän. Ɛn yɛ Kuoth mal ka a puɔth yɛ guäthni diaal ti yɛn thi̱n. Nuɛɛri diaal, ta̱a̱ yɛ mal guäthni diaal ti yɛn thi̱n. Rɛy ri̱ŋni diaal ti yɛn thi̱n. Ɛn jɛn mɔ. Ci lɔcdä tɛth ɛn thilɛ topic mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Duni ɣöö ɛn nɛy diaal in ca addicted kɛ ɣöö ɛn ɣöö ti Nuɛɛri kɛ riɛk mi ci yɛn, mi ci tuɔɔk rɛy dhɔaar Nuɛɛri ci yɛn ɛ liŋ. La ya dirɛ kä la lɔcdun ɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jɛn ɛmɔnɛ. Ya. Malɛ ram ci ben ɛnɛ. Ɣän, cä liɛŋ kä raan, kä cä liɛŋ kä social media kɛ min lɛ rɔɔdɛ dhɔran, kä Gambɛlɛ kiɛ kä Makɔt. Ruac mɛ bä lat kɛ family, la family, dhuara, mɛ la Gajak community. Bä lat kɛ kɛ. Kɛ kɛ nɛy ti te gua̱ndan. Ɣän mi lar ɛ dee lat Gajak, ɣän bä cä ruac as a Gajak ni kɛ gua̱a̱ yɛ ci wä. Ɛn jɛɛn mɔ thilɛ mi dee lɛ nyɔk ɛ luɔc kɛ lat ɛ tɛ. Dɔ̱ŋ dee ram kɛl ɛ guic ci nhök ruac kä dɔ̱ŋ dee ram kɛl ɛ guic ɛn ɣöö nɛnɛ. Ram mɛn i̱ diɛw jɛ cɛ yɔ̱ŋ ruac. Ɛn ɣöö kɛn raan yɔ̱ŋ ruac. Kɔn min go̱o̱rɛ dee lar kɛ kui̱dan. Kɔn Gajak diaal in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in te mi ti tik. Guɛɛ jɛ, dhɔran kä Ethiopia kä Nuäär thun in te kɔn thi̱n. Diɛw jɛ tëk dee go̱o̱rɛ ɣöö bɛ bɛc in te mi. A walɛ ca liŋ ɛn ɣöö nɛnɛ ci ji̱ Makɔt, mal mal mi gɔaa. Ca liŋ ɛn ɣöö ci ji̱ Makɔt cikɛ jiɛn kä Makɔt. Ɛn ɣöö cikɛ ɣöö wi̱i̱ car. Ɛn jɛɛn ɛmɔ. Kä dɔ̱ŋ ciɛ jɛn ta̱a̱ mi dee ɣöö kɛ wi̱i̱ car wän kä. Dɔ̱ŋ dee kɛ liɛp kä Makɔt. Ɣän ciɛn kɛ kulɛ bɛl. Ala lia̱a̱ mi la na ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ mi li̱w na kä ci yɛ luny jɔk malɛ. Li̱w raan kä cɛ luny jɔk, li̱w raan kä cɛ luny jɔk la na thɔ ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Ku riɛt ala ɣöö nɛ. Ɛn walɛ mi ci gaat Makɔt cikɛ rɔ̱dun mat, cikɛ rɔ mat kudun. Yɛn nɛy tin te wi̱i̱ car, ciɛ nɛy tin te kä kɛbɛlɛ ni tin te wi̱i̱ car. Kɛnɛ nɛy tin te kä Midhuria. Guic yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi bi rɔɔdɛ la̱t kɛn ta̱a̱m tɛ̱̈ɛ̱̈mɛ kä. Ca̱r in bi ku ca̱r kɛ yɛ kɛnɛ tëk in bi ku tëk kɛ yɛ. Guic yɛn ɛ, ɛŋu ku yɛn ɛ guic thi̱n ɔ? Kɛ ɣöö ɛ Makɔt mi cɛ thil raan i̱ run, bi Pul Dɛŋ bɛ thil raan. Mi ku kɔn ɛ wä nyɔk ɛ tuɔɔk kä Midhuria, kä ku kɔn ɛ wä tok kä kɛ bɛl ni lar ɛ tɔ kɔn. Tin ca lat wi̱i̱ carɛdan ɛ jɛn gua̱a̱m ba kɔn ben jiäk thi̱n kɛ gaat kɔn kɛ mɛn kɔn kɛ ɣɔ̱ɔ̱k kɔn kɛ kuak kɔn diaal. Mi wa kɔn wä muth thi̱n. Ɛn bɛ cua larɛ kɛ ɣöö jɛ larɛ kiɛ bɛ cua Pagak, bi ram mi wä kä Pagak bɛ wä kä Pagak. And then bi ram mi wä kä Maiwut bɛ wä kä Maiwut. And then bɛ bi area dan bɛ ŋot kua kɔn muth thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ la kɔn a lat kä ɛ jɛn ɛ la nɛ a lat kɔn ji̱ Western World ɛ gua̱a̱ ni ɣöö yɛn gaŋɛ ro̱o̱dun. Kɔn ɛ tini mi ci yɛn kɛ bi, mi yɛn ɛ jek ɛn ɣöö ci yɛn kɛ bi mak. Ɛ bi kɛn ben ɛ mɛŋ ni yɛ. Bikɛ ro̱o̱diɛn ri̱t run bikɛ luny jɔk. Ci kɛn ɛ lar ɣöö nɛmɛ ci kɛn ɛ bi päl, bi kɛn ɛ päl. Cikɛ guäth diaal ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ jek. Ŋäc yɛn ɛ ca kɛ wä näk ni ka Akobo. Kɛ ɣöö go̱r kɛn Akobo. Ɛn walɛ, mi ci ciɛ rɛŋ mi ci pua̱nykiɛn bɛc. A cikɛ jiɛɛn kä Makɔt. Cikɛ ro̱o̱diɛn mat kudun yɛn i̱ diaal in te wi̱i̱ car kä te kä kɛmni. Diw yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ run banɛ wä lɔ̱ɔ̱ŋnikä. Banɛ wä lɔ̱ɔ̱ŋnikä. Kɛ ɣöö ɛn Pul Dɛŋ kɛnɛ Makɔt ni wen kä kɛ kɛn guäth ɛn ŋäth kɔn kɛ kɛ ɣöö mi cɛ tuɔɔk kä Makɔt la ji̱ Puɔl Dɛŋ la kɛn ji̱ Makɔt ɛ luɔk. Mi cɛ tuɔɔk kä Pul Dɛŋ la ji̱ Puɔl Dɛŋ la ji̱ Makɔt la kɛn ji̱ Puɔl Dɛŋ ɛ luɔk. Ci ruac cɛ kulɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ɣöö yɛn ci rɛm mi kuɔkɛ ni yɛ ɣöö nɛnɛ gaŋ ɛ tëkdun. Diɛwä jɛ cäŋɛ kɛn, cäŋɛ jɛ naŋ ala naŋ kɛ yɛ kɛ kɔn buɔyni. Ɛn ɣöö ba yɛ naŋ dhɔrun. Diɛwä jɛ cɛ bi lɛ lɛt ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö mi thilɛ yi̱ täŋ raan ci ŋɔt ɛ thil raan. Ɛn tämɛ lɛl Makɔt cɛ tuɔɔk kä bɛ thil na. Bi Pul Dɛŋ bɛ thil na. Kua kɔn lar gua̱a̱ bia wä thi̱n. Ca yɛ ŋak kä Akobo, ji̱ Akobo mi wäkɛ dhɔri ɛ luäŋ ɛ ga̱ŋ bikɛ te kä Akobo. Ɛn jɛɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy diaal ɛn tämɛ diɛw jɛ ci thucdan ɛn te kɔn thi̱n malɛ cɔt kär. Ci thucdan ɛn banɛ te thi̱n. Ɛn bɛ kua̱c jɛn gur biɛy kɛ Matar kɛ Akobo tiɛɛr guur ɛn ca lar ɛn ɣöö ci na bin thi̱n. Ɛn jɛɛn ɛmɔ kɛ nuɔ̱ɔ̱r dhun ɛ ŋäc kɔn ɛ yɔ kɛ ɣöö mi wëë kɔn ŋɔ̱ŋ wi̱i̱ thar pa̱a̱m ɛn gua̱a̱ndan. Wëë kɔn ŋɔ̱ŋ wekɛ kɔn ŋɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi kɛn ɛ bi, bi kɛn ɛ bi, bi kɛn ɛ bi. Bia jiɛn bia wä ji̱ cieŋ larɛ. Bia wä ji̱ cieŋ thɔɔc. Bia wä gua̱a̱k go̱o̱r yɛn ɛmɔni. Ɛ ɣän i̱ ɛ jɛn ɛ go̱o̱r yɛn ɛ. Ɣän i̱ ɛ jɛn ɛ go̱o̱r yɛn ɛ. Ɣän ca guic ɛn ɣöö yɛn Gaa-jaak community. Ca ruac ca bi päl kɛ yɛn. Kä yɛn gaat Gaa-jaak tin te kä Ethiopia te lɛt ala kua̱r. Guecä jɛ